Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ахырҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар реиҳараҩык иахьа Ҭырқәтәыла инхоит. Зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа игьежьыз шыҟоугьы, даараӡа иаҳҭахын урҭ рхыԥхьаӡара еиҳазаргьы. Абар ҩышықәса раахыс ачымазара бааԥс иҟалаз иахҟьаны аиҭанеиааирақәа маҷхеит, иаҳҳәар ҟалоит зынӡагьы иҟамызт ҳәа. Уажәы лшарақәак шааҟалаз ааигәа Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа гәыԥҩык Аԥсныҟа иааит. Дара роуп ҳара уаха ҳастудиаҿы исасцәаны иаҳҭоугьы. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Иахьа ҳара исасцәаны иаҳҭоуп Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, Аҳмеҭ Ҳапат, Аԥсуа-Абаза конгресс Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакра аиҳабы, Иумит Аҭиба, Ҭырқәтәылатәи абыргцәа рхеилак ахантәаҩы, Раҳми Барцыц, Ҭырқәтәылатәи Хәаԥ ақыҭа аиҳабы, иара убасгьы Инал Хәытаба, ҳџьынџьуаа реимадаразы аҟәша аиҳабы. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, шәара изныкымкәа Аԥсныҟа шәаахьеит, нас апандемиа иахҟьаны акыраамҭа Аԥсныҟа шәаартә аҭагылазаашьа шәымаӡамызт, иахьа хаҭала Аԥсныҟа шәаара хықәкыс иамои? Ҳауаажәлар изегь гәыла-ԥсыла абзиара шәымаз ҳәа ирасҳәоит. Ишыжәдыруа еиԥш, адунеи изегьы иҟоуп уажәы аҩсықәса еиҳауп ҭаачгьы. Ҳзааиӡом, ҳазцаӡом. Аха уи иԥхаҳканы ҳаан ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар. Зны-зынла уа сазҳәалон сара. Иа, уа сиԥхааганы сыҟоуп, ажәлар аԥсадгьыл хымԥада иԥхаагеит, аха абри аԥацха афҩы, аԥацха афҩы мацара, уи иԥхаазганы сыҟоуп, ҳамцар иҟалаӡом ҳәа ҳаилацәажәон. Нас абра дыҟаӡам иҳацу Ерџьаи Быҷкәыреи ҳаҩыза, Калдахәара ақыҭа аиҳабы, нас Умиҭ аби ҳаиҳабцәа, аиҳабцәа абыргцәа рхеилак, Раҳма аби Билианҭ Аҩӡба дҳацын, уа даҽа программа рымоуп. Егьи Ердинч Аҭиба, ҳамцар ҟалом ҳәан ҳақәлан ҳааит. Хәыҷык аиаша ҳҳәозар, аҭагылазаашьа адунеи изегьы рзы иуадаҩуп, аха ҳара маҷк даҳа чгәаҳҭар раҳа ибзиахоит, ма абри ахәш, агәыр иазкны ма амаскқәа ҳхаҳҵароуп. Насгьы анцәа иҳәеит, иааиуа асқәш раҳа аҭагылазаашьа бзиахеит, абри ачымазара ҳалгааит, ацара-ааира аӷбақәа бжьаны, имарианы ҳцауа, имарианы ҳааиуа раҳа аимадара ҳазбжьаны иҟало анцәа иҳәааит. Ари ачымазара атема иацҵо сшәазҵаар сҭахын, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ирацәаҩны ачымазара рыхьыма? Насгьы исҳәарц, сызҵаарц исҭаху абри алаҵа аҟаҵара азыҳәан ишԥаҟоу аҭагылазаашьа Ҭырқәтәыла? Уи адунеи астандартқәа урыхәаԥшыр, ибзиаӡоуп сзыҳәаӡом, аха ицәгьаӡамгьы, аха ҳа ҳуаажәлар, аԥсуаа, ҳрылацәажәар, раҳа имаҷуп ҳа ҳтәы. Ақыҭақәа ҳаҟоуп, нас алаҵара агәыр, ахәшә аҿоуп азҵаара шҳәаз усым, уигьы сара исҳәап, уажәы са ахԥатәи сыласҵахеит. Уажәы санхынҳәыр, изын сымоуп аԥшьбатәи азы. Уи раҳа ушахьчо игәра ҳганы ҳауп ҳара. Иҟаҳҵароуп агәыр. Са изын сымазар, ма исылшозар, исыԥшаар абра аурыс Спутник ҳәа ишымами? Уи раҳа игәаӷьра сымоуп, сара хаҭала иаша сҳәеит, иҟалозар, ара сыҟазар, Спутник зынӡак сымхәыцкәа агәыр сыласҵон. Абра ажәларгьы ирыдыркылароуп. Хатә гәаԥхаралоума ишымҩаԥысуа авакцина аҟаҵара Ҭырқәтәыла? Уа хатә гәаԥхаралоуп, аха хәыҷык амчгьы алоуп. Избан акәзар, агәыр улоумҵар, абри ахәаахәҭрақәа, аџьармыкьақәа узнеиӡом, иаҳҳәап, адәқьан узыҩналаӡом, аусурҭақәа узыҩналаӡом. Избан акәзар, ари дына изегьы ацифрқәа ҳамами, абаркодқәа, уи иаԥхьоит, ахәшә улауҵазар уҩналоит, мамзар уҩнарыжьӡом. Уи изылазымҵаз аштраф иқәҳхит, егьи ҳәома ҳәа уааныркылоит, уҭагылазаашьа раҳа иуадаҩхоит. Зегьы иаҳдыруеит, 11 шықәса ирыцуп аԥсуа культуратә центрқәа еиҿкааижьҭеи Ҭырқәтәыла. Сынтәа аԥҵарамза азыҳәаны алхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп. Зкандидатурақәа ықәгылада, насгьы аԥхьа анеиҿышәкааз, хықәкыс иамаз, иахьа лагалақәас иалажәгалои? Афедерациа, ишыжәдыруа еиԥш, убри сынтәа 11 асқәшә ахыҵуеит. Аԥха ҳандәықәлазгьы хҩык, фҩык ҳаҟан, абри афедерациа ажәлар ираҳҳәаразы, раҳагьы адыгьцәа ҳрызцеит ҳара, ргәы кыр аанамгааит, еилых-еилаҵа ҳамаӡам, аха ҳара иазхаҵаны иҳамоуп уажәы нахыс аҳәынҭқарра. Аԥсны. Ҳахзала иҳамазароуп ҳфедерациа, ҳдернеққәа, ҳхеилакқәа ҳәа. Ҳрызцеит, ишәасҳәап, 20 000 километр ҳамҩасӡап абри афедерациа ашьақәыргыларазы ҳандәықәлаз. 20 000 Ҭырқәтәыла иахьабалак ҳрызцеит. Са уажәгьы, аԥхьагьы сҳәахьеит, уажәгьы сҳәеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп адыгьцәа ҳашьцәа. Аӡәымзар аӡәы ацәгьа ҳаимҳәеит. Иҟалаӡом, ҳаҩшшеит, ҳаилыҵуеит ҳәа ирымҳәеит, шәара амҩа бзиа шәықәуп, ишәҳаҟоуп, шәыхзала афедерациа шәымазар ҳәа. Аха иҟан ҳара ҳтәқәа, аԥсуаа изҭахымхаз. Уигьы ауаҭ рыцәгьара сҳәараз исҳәаӡом, абри адыгьцәеи ҳареи хәыҷык ахьшәашәара ҳбжьалар, егьи ҳәа ргәы аанагара, аха Анцәа иџьшьоуп, уажәы проблем ҳамаӡам, са ишызбо ала даара ибзианы ҳаицныҟәоит, апрограммақәагьы аицҟаҵара зегьы ҳгәы иҭоуп. Афедерациа аԥха ҳаналага, дернеқ хәхеилак ҳаман. Уажәы иҳамоуп 18, 18 дернеққәа ҳамоуп. Ҳаӷәӷәахеит, раҳа амч ҳауеит, аԥха инеиҿаҳкааз абри мрамор ҳәа иҟами, адгьыл, акәша-мыкәшақәа иҳаман. Уажәы Ҭырқәтәыла аԥсуаа, абазақәа ҳахьыҟоу зегьы иҳамоуп. Аԥха ҳаналагазгьы абрас иҟан, аԥсуаа мацара иртәызшәа иҟан, уажәы ашәуа, ашьхаруа аԥсуаа зегьы ҳаидгыланы аӷара ҳәа ҳаицуп. Иқәгылақәа ҩыџьагьы рыхьӡ сҳәар сҭахуп, Урал Бгамбеи Мураҭ Махареи иқәгылоуп. Аҩыџьагьы ирымоуп ашанс, уи ажәлар ирдыруеит иалырхуа. Ҳаҭыр зқәу Иумид, шәара Ҭырқәтәыла иҟоу абыргцәа рхеилак еиҳабыс шәыҟоуп, нас Аԥсныгьы еиҿкаауп ари аҩыза ахеилак. Ҭагылазаашьак аныҟалалак, абырг ибжьы иргарц аниҭаху, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы дықәгыланы иажәа иҳәоит. Шәара, Ҭырқәтәыла, лассы-лассы ишәԥылалома урҭ рҩызцәа аҭагылазаашьақәа? Еиҳарак изызкуи абарҭ аҭагылазаашьақәа? Аинтерес ҳамоуп уа ишымҩаԥысуа шәара шәусура. Абзиара шәымазааит. Аԥсуа нас иҵас иахьабалак акоуп, уа иҳалшогьы уаагьы иадаҳҵуеит. Аха ҳара уажәазыны уиаҟара ахьаа ҳамаӡам. Абыргцәа ирызкашәуа, ирымӡбар ҟамлауа хьаак ҳамаӡам аԥсуа жәлар уа. Уи азыны ҳҭынчны ҳаиасуеит. Уи бзиоуп. Аио. Хьаа, уиаҟара хьаа ҳамаӡам. Ус аҟны ҳамҩасуеит, ари ас имҩаԥаҳгауеит. Ишәаҳаит, уи аусура аганахьала, уа даараӡа аҳаракыра ду змоу аиҳабы аиҵбы пату ақәуп, уи аганахьала, хымԥада, иаҳҳәап, џьара машәырк ҟаланы, џьара қыҭа-қыҭалоума, жәла-жәлалоума, или ҭаацәарак аҿоума, даара статистика уҳәозар, аҭагылазаашьа ишанарбо ала, даара имаҷуп, егьыҟаӡам уҳәаратәы, аха Умит аби имҳәаӡеит акәымзи, ишәгәаласыршәар сҭахуп, Аԥсныгьы даара ибзианы ирдыруан, 15-20 шықәса раԥхьала иҟаз аҭагылазаашьа, уа ируаз ачарақәа рҿоума, еиқәшәақәа рҿоума, иара традициас ирыман ари ахысра, ахысреи арыжәтәгьы ыҟан уажә, нас, иаша уҳәозар, ачарақәа рҿы, аха 15 шықәса раԥхьала, 17 шықәса раԥхьала амашәыр иахҟьаны, нас, уа иҟалеит зыдунеи зыԥсахыз, нас хҩык-ԥшьҩык аиҳабацәа леидтәалан, Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо қәҵарасгьы ирыдыркылеит, уахьгьы ражәа ираҳаратәы аҭагылазаашьа аԥырҵеит, ари нахыс ачараҿы арыжәтәгьы ҟәыхуп, ахысрагьы зынӡа иаҟәыхуп ҳәа. Ари сара изысҳәо, абарҭ аинститут зырҳәо аиҳабы рхеидкылара, ражәа, уи еиҳау акагьы ыҟаӡам. Азакәан аҵкьысгьы еиҳауп, уаҿагыларгьы, иугәамԥхошәагьы узаарԥшӡом. Насгьы саргьы нас уи разҟыс исыман, 2-3 шықәса раԥхьала уа аизара ду аԥсуа қыҭаҿы имҩаԥганы, зқьҩыла ажәлар еизганы, 15 шықәса анахыҵыз убри ахҭыс иргәаладыршәарц азыҳәаны, аҿаргьы ирхамышҭырц азыҳәаны, аизара ду мҩаԥганы, уа избаз хаҭала уа аҩныҵҟатәи аминистр Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә уа днеины ажәагьы дықәгылан дцәажәон, уи адагьы аԥыза, Ҭырқәтәыла араион аиҳабы. Аԥыза актәи ихаҭыԥуаҩ, нас араион аиҳабацәа, агубернатор ҳаззырҳәо, убарҭ зегьы иџьашьахәны иҭабуп, ариаҟара шықәса, рҳәеит, иаҳзыҟамҵеит, еиҳаракгьы уи зҳәаз аҩныҵҟатәи аминистр иҳәеит, ҳара азакәангьы иӷәӷәаны иҟоуп, аха русурагьы уатәи аҩныҵҟатәи аминистр русурагьы ӷәӷәоуп, аха уиаҟара амч ҳмоуӡеит, абри гәыԥҩык аиҳабацәа ажәалагала иҟарҵаз, ирарҳәарц руаажәлар убри иааннакылеит, уи ҳа иҳалшаӡомызт иҳәан, иҭабуп ҳәа раҳәаны убас иажәа иркәшеит. Анаҩстәи сызҵаара шәара ишәысҭар сҭахуп. Ҭырқәтәыла иҟоуп нас аԥсуа қыҭа, ҳара ҳҿгьы иҟоуп иара, Хәаԥ. Шәара убри ақыҭа еиҳабыс шәамоуп. Заҟаҩы аԥсацәа нхода ақыҭараҿы? Ақыҭараҿы 207-к ҭлахәуп. Ақыҭараҿы инеило, уароуп иҟоу ақыҭараҿы. Ибри ақыҭа даара ахаҭа иҳамоу абри ауп. Ҳара ҳанцәа абызшәа рыздырӡомызт. Са сан аԥсышәала ацәажәара акәымзар, аҭырқә бызшәа лыздырӡомызт. Убысҟантәи аамҭа азыҳәаны, даара абраантәи ҳаҩагыланы Ҭырқәтәыла ицаз аԥсуаа. Ари аҿырҟәа иҵәаны иуфо аҿырҟәа еиԥшны, ӡык иаалшаны, ухаԥыц нахьшьаны, мхык аҿы инкауршәыз ишыҩуаз еиԥшны, анахь-арахь ҳабӷьатта ҳшалаз, ҳарҭ иаҳхыҵуа ала, ԥсышәала, ирацәаӡаны ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоу еиԥш ҳазымцәажәозаргьы, уахь ԥсышәала ҳцәажәгәышьон. Сара рызегь раҳан исхәыцуа абри ауп. Ҳаҷкәынцәа ажәытәаны аҵара цәгьеи-бзиеи ирбагәышьон, инаԥшуа, иааԥшуа. Ԥсышәала иҳарцәажәари, ԥсышәала инцәажәлакгьы ҭырқә бызшәала рыбызшәа иҽеишәа, рыбз ҵәиӡом ҳәаны, ԥсышәала амцәажәара ҳалагагәышьеит ҳара ҳашьҭахь. Ҳара ҳаԥхьа ус иааӡамызт. Ус ҭырқә бызшәала имцәажәканы, ԥсышәала ицәажәаны, уи ашьҭахьгьы аҭырқә бызшәала бзиа ицәажәара азыҳәаны, хәаџьак даанкыланы, иааидыртылны, аҭырқә бызшәа уи ашьҭахь идҳарҵар раҳа ибзиахуан. Уажә ааигәа Иорданиа шәыҟан, убраҟа, убрахь шәцара хықәкыс иамоуаз? Уагьы уажәы Ҭырқәтәыла алхрақәа ҟалараны ишыҟоу еиԥш, уагьы алхрақәа рыман, нас ааԥхьара ҳзаарышьҭит, уи инамаданы ҳцеит. Иара уа иҟоуп аԥсуа хеидкыла, иара убасгьы ачеркесцәа рхеидкыла ҳәа ҩ-хеидкылак рымоуп. Иара аԥсуа хеидкыла еиҳабыс дамоуп Хасан Абаза. Уагьы Ҭырқәтәыла еиԥш ес ҩышықәса аизарақәа мҩаԥыргоит. Ҳара ҳаннеиз, дара даара ргәы иахәеит, абри иара аеропорт аҿы ҳанырбагьы иаҳԥылақәаз аԥсышәала иҳацәажәон, уа Иорданиа ҳаннеи аԥсуа бызшәа анҳаҳа, нас даара ҳаргәырӷьеит, уажә Ҭырқәтәылаҿы ишырдыруа еиԥш ирзымдыруазаргьы, уагьы аԥсшәа здыруа ыҟоуп, хымԥада аԥсуа бызшәа уаҳауеит. Иара уи ҳаныҟаз амчыбжь иналагӡаны алхрақәа рзымҩаԥгаӡеит, избанзар ари ачымазара иҟалаз инамаданы, нас изымааз рацәаҩхеит, ичымазаҩхаз рацәахеит, убри азыҳәан ирылымшӡеит, аха ҩымчыбжь ашьҭахь еиҭа алхрақәа мҩаԥыргеит, иара еиҭа хадас далырхит Хасан Абаза. Уа даара ибзианы ҳрыдыркылеит, насгьы ара Аԥснынтәи ҳанцаз Аԥсны аҳәынҭқарра арзаҳал рзишьҭит, уа ҳаԥхьеит. Аԥсышәала ҳанаԥхьа, даара ргәы иахәеит, рнапқәа инырҟьон абри Аԥснынтәи иааны, аԥсышәала иҳацәажәоит ҳәа даара ргәы иахәеит. Уи адагьы ҳарҭ ҳаҟан абри ачеркесцәа рхеилак аҿы, уаагьы даара ҳрыдыркылт ибзианы. Насгьы ааԥхьара ҳарҭеит, дара уа еиҿкааны ирымоуп дара рхатәы школ. Ашкол аҿы аҵара рҵоит, адыг бызшәала аурокқәа рымоуп, рхатәы гәыԥ рымоуп, акәашаратә гәыԥ рымоуп, ахәыҷқәа ашәақәа рҳәоит рхатәы бызшәала, даара узеигәырӷьаша хҭысуп. Насгьы дара абри ахәыҷтәы гәыԥ шрымоу еиԥш, аиҳабацәа ргәыԥ рымоуп, акәашаратә гәыԥ, есышықәса Иорданиа имҩаԥыргоит аконцерт. Иара уи аконцертгьы ҳақәшәеит, даара ауаа рацәаҩны иҟан, иара абри аԥсуаа, адыгеицәа, ачеркесцәа рыдагьы иара уа инхо абарҭ арабцәагьы даара бзиа ирбоит абри ҳара ҳкультура, иара убри аконцерт аҿгьы даара ирацәаҩны ауаа неит, нас даара иргәаԥхеит, уигьы ҳаргьы ҳаҟан, нас уа даара ҳгәы иаахәеит. 15-17 шықәса рыбжьара алшара ҳаман Иорданиа рҵаҩы лышьҭра. Уа шықәсык инареиҳан, шықәсык, ҩышықәсагьы агмызт, аус луан, уа агәыԥ еиҿкааны иҟан, аклассқәа зегь рыла иахәҭаз амаругақәа, иахәҭаз ашәҟәқәа, уи адагьы нас сара уахьгьы сцахьан, раԥхьатәи ҳаннеиз аӡәык-ҩыџьак ракәын аԥсшәа зҳәоз, уажә Ҭырқәтәыла ишырҳәо асҵәҟьагьы зынӡаск ҳаиҳабы Раҳми ииҳәаз иԥсы ҽны, аҿаргьы изҳәо ыҟоуп, аха еиҳа-еиҳа иҭысыз ҿы Ҭырқәтәыла. Ус иҟаӡам уа, абыргцәагьы ирыздырӡомызт, аиҳабацәа аӡәык-ҩыџьак ыҟазар, аха абни алҵшәа хәыҷык ирынаҭеит, уи хымԥада. Нас аҩбатәи иахьа аинтернет маругақәа ыҟоуп, онлайн режимла. Уажә Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа, шәара ишыжәдыруа еиԥш, аԥсшәа еиқәырханы иахьанӡа иаажәгеит. Иҿыцу абиԥара уиаҟара ирыздырӡом, иарбан усқәа инашәыгӡо абри аҭагылазаашьа ариашаразы? Абри 30 сқәшаанӡа ақыҭақәа раҳа ирацәаны ҳаҟан. Ҳабызшәа ихәшьаны иаазгазгьы ақыҭақәа роуп. Уажәы аекономиа, адунеи иахьабалак иҽаԥсахуа ианалагаз, ажәлар ақалақьқәа ицо иалагеит. Нас иуадаҩхеит абызшәа ахәыҷқәа рзы, аҿар рзы. Ҳара уажәы ишысҳәаз еиԥш, адернеққәа ҳамами, хәбала ҳалаган 18 адернеққәа ҳамоуп, есышықәса иаҳартуеит ҳара акурсқәа абызшәа иазкны. Аха уи иазхаӡом. Амилаҭгьы зыхьчауа, абызшәагьы зыхьчауа, алеишәагьы зыхьчауа ԥсадгьылуп. Ҳара ԥсыхәа ҳамаӡам, Ҭырқәтәыла ма Арабтәыла ҳахьыҟазлакгьы иаҳзынагӡом ҳабызшәа. Избан акәзар, 80 миллион еиҳа ауаажәлар ҳрылаԥсоуп. Қыҭ-қыҭгьы ҳаҟоуп, аха ҳмаҷуп. Ажәлар ирацәоу иҟоуп ақалақьқәа рзы. Уи азы хәыҷык ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра изегьы политикас иҳамазароуп абри Аԥсынтәыла архынҳәразы. Арагьы иахәарҭахоит, иԥсҭазаара изаамгаргьы, сықәшыкала мызкы, ҩымчыбжьык акгьы аҿар ааҳгароуп абра аԥсшәа арҵаразы. Сыԥсшәа бзиа избоит, иҵаулоуп, иӷәӷәоуп, ихаауп. Зны-зынла ари угәы иаанагаз, иухәыцыз аҳәара уаналагар, аҭырқә бызшәа иалоуп, иаасҳәеит, сгәы иҭоу ажәала исзыҳәаӡом, иҳәеит. Иазхаӡом, ҳа ҳабызшәа иазхоит. Угәы иҭоу, ухы иҭоу узыҳәаша абызшәа уи иҵаулоуп, ихаауп, агьама амоуп. Апрофессор дыҟоуп, абри ажәлар гәыла-ԥсыла ирыдыркылар сҭахуп, иаиаша сҳәеит. Университет уажәы, Истамбул университет ҳәа иҟоуп, профессор. Ҳаибабоит, абри аԥсшәа иазкны ҳаицәажәар мышкы ишыҟоу аҳәашьа, агьи ианиасҳәа иџьеишьеит, иаҳәеит, ашәҟәқәа сыҭеит, исҭан даԥхеит. Даҽазнык данааи исеиҳәо жәдыруоу? Адунеи изегьы бызшәак алаҳхра аҭахызар, уи аԥсуа бызшәоуп, иҳәеит. Даара ибеиоуп, абри, ҳәарада. Изысҳәаз абри ауп, пату ақәҳҵароуп. Са зны-зынла уахьгьы аҭагылазаашьа, арагьы хәыҷык иуадаҩуп абызшәазы, ҳаԥсадгьыл иҟоу абызшәа сыздыруам зҳәо са исзеилкаауам. Исзеилкаауам, иаша. Хәыҷык ираҭәа рымшьар, ауи зынӡак пату сзимам иара. Уи иара ихааны, иԥшӡаны, иҵауланы, иӷәӷәаны абызшәа ҳамоуп ҳара. Абри пату ақәҳҵароуп, ҳадынхалар, ус адаҳуалар, аҿар бзиа даҳарбароуп аԥха. Егьи аҳәынҭқарра иамазароуп аполитика, абызшәа здыруа хәыҷык авантаж имазароуп изымдыруа рзы. Уи раҳа аԥхаҟьа дагоит, раҳа игәнаргоит ибызшәа. Аԥсуа бызшәа амш инамаданы, ҳара ҳхеилакгьы аицлабра мҩаԥаҳгоит, аԥсуа бызшәала ажәеинраала аԥхьара иара ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара аҟынтәи, иара убасгьы абри аимадара азыҳәан иацысҵар сҭахуп сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарратә университети ҳареи ҳабжьара иҟаҳҵаз аиқәшаҳаҭра инамаданы Олег Алексеи-иԥа Қәарамиеи Вадим Николаевичи иҟарҵаз аимадара инамаданы, иааиуа амшқәа рзыҳәан Аԥсныҟа иаауеит 10-ҩык аҵаҩцәа, Ҭырқәтәылантәи 10-ҩык аҵаҩцәа ааны Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара аҵара иалагоит. Шықәсык уи абызшәа арҵоит, нас уи ашьҭахь ирҭаху аԥышәара алырхуеит, нас уа аҵара иацырҵоит. Уигьы даара ибзиоуп ҳа ҳзыҳәан, избанзар абри ашықәсқәа инагӡаны аҿар Аԥсныҟа иаар зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара аҵара аҵара азыҳәан иаар зҭахугьы, аха уи ари аибашьраан иааны аҵара зҵаз ыҟоуп, аха уи ашьҭахь имааӡацт, уи азыҳәан сынтәа раԥхьаны иҟаҳҵоит ҳҳәар ҳалшоит, ҳгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа иаҳа рхыԥхьаӡара рацәахоит ҳәа. Даҽакала сеилышәымкаан, ԥаралагьы узҵаӡом курс, ара мчыбжьык иааганы Аԥсны ахәыҷқәа уи хымԥада ирыхәоит. Шәақәак рҵар ҟалоит, аха аԥсшәа. Сара, уи ҳаргьы иаҳхьаауп ара. шәҭагылазаашьа, ҳҭагылазаашьа еиԥшуп. Ара шәара мчыбжьык инареиҳаны шәыҟоуп, мчыбжьык шәыҟоуп, ақалақь шәахьныҟәо, џьара шәахьнеиуа, еиҳаракгьы атәым бызшәа шәаҳауеит. Уигьы хьаас ишшәымоу, хымԥада, еилаҳкаауеит, аха зысҳәо, мҩак ҳәа ҳасабала, уи Ҭырқәтәылагьы уагьы аилацәажәара ҳаман, аԥсуа қыҭақәа. Шәара, хымԥада, шәеиҳабуп Хәаԥ ақыҭа, нас иҟоуп Калдахәара ақыҭа, Нхәа ақыҭа, аԥсуаа иахьа уажәраанӡагьы иҭырҭәааны иахьынхо ақыҭақәак ыӡзаргьы, аха иҟоуп зынӡаск атәым милаҭ ахьалахәым, шәа шәҿеиԥш, аӡәык-ҩыџьак машәыршәа иалашәазар, еиҳа ихьчангьы ишәымоуп, хымԥада, аҵара рҵарц азыҳәан, хымԥада, аизҳара азыҳәан, нас ҳаргьы ҳахьыз уи ауп, ақалақьқәа, ақыҭақәа арахь ииасын, ара шә-милаҭк инареиҳаны иқәынхоит, ара иуаҳауа милаҭқәа рацәоуп, убри пату рықәаҳҵозшәа, дара рбызшәала ҳцәажәоит, ҳара ҩыџьа-хҩык анааидтәалак атәым милаҭ данудтәало, хымԥада, пату иқәҵаны абызшәа даҽа уагон. Са сызҿу, ашкол ахәыҷқәа аҵара зҵо, нас, алицеи ахьӡума, ашкол ахьӡума, аԥхын абри аԥсуа қыҭа шәа шәахь, рабдуцәа, рандуцәа рахь иахьа абызшәа змырӡыз, убра инаганы ақыҭаҿы иахьнеиуа ангьы абгьы, шәара ишәҳәоит, аха ишәхылҵыз иԥсыҽуп уи аганахь. Ԥсышәала шәара шәымцәажәар, ирмаҳар есымша, аԥсуа ашәа рмаҳар, аԥсуа кьыԥхьаҿы, ма ҳтелехәаԥшра уиаҟара иаҳҳәап, алшара ыҟамзаргьы, аха шәара шәахәаԥшуа. Са изхысҳәаауа, ақыҭа иааӡароуп, ақыҭахь ишьтәуп ахәыҷқәа. Абри аамҭак азыҳәан ирацәаҩын ҳџьынџьуаа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәырц зҭахыз. Иахьа изеиԥшроу аҭагылазаашьа, ирацәаҩума изҭаху, насгьы ирҭахызар инызкылои? Сара даара агәыӷра ду сымоуп Аԥсны ахынҳәразы. Аԥсны иамоу апотенциал, аԥсабара абзиара, аҭынчра адунеи иуԥхаӡар ирацәаӡам. Абри акы, аҩбатәи, абри капитализм ҳәа уажәы адунеи иахьабалак иҟоу ыҟами, абри ауаҩы даара ихәарҭоу режимӡам, са ус исыԥхьаӡоит, абри иахьцәырыргаз изегьы иаҳдыруеит, аха ауаҩы инаҳало акәӡам. Хәыҷык даҽакыла, са зны-зынла исҳәеит, адунеи анцәа иҳәааит, мышкы ҳҟалоит ҳара аԥсуаа, Аԥсны, аҳәынҭқарра, адунеи изегьы ҷырԥшьыгас. Абри аԥсабаразы иҳамоу апату, ҳԥсҭазаара ҳамҩаԥыгашьа, насгьы аӡы мацара. Иҳамами ҳара аӡқәа? Адунеи аҿы иуҳәар, актәи аҭыԥ игылоуп уажәы Аԥсны. Абри краамҭа мҵыцкәа, иаҳҳәап, 10-15 шықәса рышьҭахь адунеи даара апроблем ду цәырҵуеит аӡы иазку. Абыржәаанӡа абри аиҳаби сареи ҳаиқәымшәаӡацт, аха изегьы расҳәеит, аҳәара ҟасҵоит, ҳаӡқәа шәымҭиин. Аҳәынҭқарра иатәызааит. Аамҭа ааиуеит, аӡы иазку. Ҭырқәтәыла иҟан, абри 10-20 шықәса аԥха аӡыла ибеиасуа иҟан Ҭырқәтәыла, уажәы иҟаӡам. Аӡы рымаӡам. Изыхҟьеи? Адгьылқәа иҭаҳауа иалагеит. Избан, ари аӡқәа изегьы лымтхеит. Атәыла иҵоу аӡы ҵырхуа иалагеит, нас адгьылқәа ҭаҳауа иалагеит. Уи азы, уажәы шәахәаԥш, Арабтәыла аибашьрақәа ыҟами, ауаҩқәа иахьцо шәрыхәаԥш. Аӡы иахьыҟоу уахь ицоит. Ажәларқәа рҭыԥ рымԥсахи адунеи, ирацәоуп ажәытә. Иааиуеит абра, Амшын Еиқәа авараҿы арабцәа иаархәеит Ҭырқәтәыла адгьылқәа. Ҳара ҳаԥсадгьыл иаҳхьчароуп, аӡәгьы иаҳамҭароуп, аха иҳамоу апотенциалгьы адунеи аекономика иалаҳҵароуп. Ираҳҭап, аха закәанла ажәларбжьаратәи аҳәынҭқарра рыбжьаратәи ахәаахәҭрақәа ыҟами, закәанла ираҳҭарым. Аха аӡәы, ҩыџьа афирмақәагьы иаҳҭир, ари са сақәшаҳаҭӡам, аӡы аҳәынҭқарра иатәызароуп, адгьыл аҳәынҭқарра иатәызароуп. Ижәбоит абри ахынҳәра ишацлауа, краамҭа мҵыцкәа ҳара анцәа иҳәааит, 10-15 шықәса мҵыцкәа ирацәаны ихынҳәыр зҭаху апотенциал ирацәоуп. Аха абри Ҭырқәтәылеи Аԥсынтәылеи ацара-ааира иашаны, ма аӷба, ма асамолиот ак бжьазароуп. Избан, ари аекономика иацлоит, ицауа, иааир зҭаху зегьы раҳа игәра игоит, Аԥсны аҳәынҭқарра ацара-ааира, нас проблем шимоу, ианиҭаху дышцо, ианиҭаху дышааиуа. Абри хәыҷык ус адаҳуалар, сиздыруеит уже Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабгьы анцәа диныҳәоит, уигьы дадгылоуп. Ибрагим Авизба, иареи сареи есқьынагьы ҳаицәажәоит, Вадим, абри аӷба бжьаҵаразы. Абри ҟалар, ижьбоуп иааиуа. Нас са исҳәеит зны-зынла, иасҳәеит, изгьы, Раҳмаб исҳәеит, изгьы ҳхынҳәыр, ҳҭахар иҟарҵо ашәқәа дыркуеит сҳәеит. Ҳагӡом, избан, зынла ҳзааиӡом, аха гәыла-ԥсыла иазхаҵаны исҳәеит, ирацәахоит ихынҳәыр иааир зҭахуа, абри ҳара иаҳбоит. Аполитика маҷ ҳазааҭгылозар, нас ацәажәарақәа цоит Ҭырқәтәыла аганахьала Аԥсны ҳазханаҵарц. Шәара шәганахьала ашәҟәы шәҩхьоума Ҭырқәтәыла аиҳабыра рахь? Ишәҩхьазар, аҭакс ишәоухьеи? Са афедерациа аиҳабысгьы сыҟан, ижәдыруеит, ҩысқәшьа. АМИД аиҳабы, аминистрцәа, абри абиурократиа ҳәа иҟоу, аусзуҩцәа, аҳәынҭқарраҿы аусзуҩқәагьы Ердоган икәша-мыкәша, иара икәша-мыкәша ԥшьҩык ыҟоуп уа, ари азҵаара зырҭо данышман ҳәа иҳамоу. Изегьы срацәажәеит. АМИД аиҳабы ихаҭыԥуаҩи игәыԥи ҳаидтәалан хәыҷыкгьы абри аполитика, уажәы хымԥада еиқәшәаӡом Ҭырқәтәылеи аполитикеи Аԥсни. Уи НАТО ҳәа иадҳәалами Ҭырқәтәылеи, ҳахеиқәымшәакәа заанхеит хәыҷык иарсаӡа, ҳаисит егьи сҳәаӡом, аха ҳахеиқәымшәакәа ҳалгеит, нас ҳалгеит. Ҳандәылҵыз абри АМИД аиҳабы ихаҭыԥуаҩ дааин абри инапы абра са сгәы аҿы иақәиҵан, сашьа, иҳәеит, ҳара НАТО ҳадҳәалоуп. Иаартны иаҳзыҳәаӡом. Са усызҵаауазар, иҳәеит, гәыла-ԥсыла иаразнак азхаҵара ҳҭароуп Аԥсны. Аха, иҳәеит, акызаҵәык сшәыҳәоит, шьаҿак шьҭахьҟала шәымцан, иҳәеит, шәполитика шәаҟәымҵын. Уи адагьы абри асамолиот инеихсыз аамҭа ами? Ааи. Уи аан ижәдыруеит, ишәгәалашәар ҟалап, абра Ҭырқәтәылеи Аурыстәылеи аиԥылара ыҟан. Са срызцеит, аиҳабыс сыҟамзи, ибзиоуп рҳәан, агәыԥ сырҭан, ҳааин ҳаицәажәеит. Аҩбатәи Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи реконом иацырҵар рҭахуп. Ҳәынҭқаррак уажәы ирызбжьоуп 25 миллиард доллар ахәаахәҭра. 20 миллиард доллар аурыс иҭиуеит, 5 миллиард аҭырқә иҭиуеит. Ирҭахуп 100 миллиард доллар ихаргалар. Арахьгьы уахьгьы расҳәеит. Аԥсны аҳәынҭқарра, аԥсадгьыл бжьамзар, ишьылшьаӡом, иҟалаӡом. Аԥсны ыҟазароуп абри аҳәынҭқаррак рыгәҭабжьара. Уи аҭырқә еилкааны имоуп, аурыс хымԥада идыруеит, аурыс даара ацхыраара ҳаиҭоит, са издыруеит. Аполитика аҭырқә иԥсахыр иҭахуп гәыла-ԥсыла, са издыруеит. Аха илшаӡом дызыдҳәалоу агәыԥ азы. Аха абри избаз, сзацәажәаз, изегьы иааркьаҿны гәыла-ԥсыла ажәак уҳәо рҭахызар, уаҵәы аҭырқәа ҳәынҭқар, ҳара аԥсадгьыл азхаҵара ҳҭоит иҳәар, са сзы сиурпризӡам. Агәыҩрагьы абра са шьаҿак ыҟазшәа исзааиуеит, анцәа иҳәат, уаҵәы ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵаразы аҭырқә ажәа иҳәар. Ибзианы ицоит. Изегьы аартны иаҳзыҳәаӡом, аха ибзианы ицоит уажәы. Даара ибзиоуп уи ажәабжь. Анцәа иҳәаат ус иҟало. Аԥсуаа зегьы еидызкыло афонд ыҟазарц. Абри акрааҵуеит, абри аидеиа иқәгылоижьҭеи, аха макьана аларҵәара маиуӡац. Шәара шәышԥахәаԥшуеи, абри аҩыза афонд ҟалар? Ари афонд зышәҳәои ҟалар ибзиахоит, ишыбзиахо асоуп, ҳара абри аԥхьа Анаҳмеҭ иҳәан еиԥш, абри афедерацион анеидҳаргыла, аԥхьа Ҭырқәтәыла иҳаргылап ҳҳәеит, афедерациа иаҵагоу хьык. Уаҩыцыԥхьаӡа, ҷкәынацыԥхьаӡа, ҭаацәак хәҩык ыҟазар, мзыцыԥхьаӡа хәхьык ишәааит. Абри 10 шықәса рышьҭахь аԥсуак изгу аӡә днымхо акы ҟалуеит ҳҳәеит. Убри убыс азыказы иаҳҳәон, аха иаҳмылшаӡеит. Сара раԥхьа инаргыланы даҽакала сахәаԥшыр сҭахуп. Уи хымԥада афонд бзиоуп, жәларбжьаратә фонд ҟалар, аха еидызкыло афонд ыҟамзаргьы, аха еидызкыло Аԥсноуп. Еидызкыло Аԥсны аҳәынҭқарроуп. Еидызкыло агәыбылра, шәа Ҭырқәтәыла акәӡам, сара ҳасасцәа рганахьала акәӡам сызҿу, адунеи аҿы иҟоу адунеи иахьыҟоу 53 аҳәынҭқарра еиҭах исҳәоит, изхәаԥшуа рыдгьыл ыҟоуп, рџьынџь ыҟоуп, рхәышҭаара ыҟоуп, рбызшәа ыҟоуп, рқьабз ыҟоуп, аброуп. Уи раԥхьа. Аха зысҳәо, шәара нас ҳасасцәа хәыҷык дара рыԥсуара раԥхьа идыргылоит, иргәамԥхазгьы рзымҳәозаргьы ҟалап, уи хымԥада амҩа. Ииҳәаз иашоуп, амҩа ахысра аара даара ицәгьахеит, сара сызҿу, иара ахәадагьы, иара амҩа аҳәааҿ игылоу дара рганахьала, агьиганахьалоуп са сызҿу, хымԥада, нас аҳәынҭқарра дара рахь иаадырԥшуа рхымҩаԥгашьа, сааҭк, ҩ-сааҭк, х-сааҭк ргәаҟра. Убри аҟара аҭагылазаашьа аԥырҵоит, ҳаирбаӷәаза 2-3 сааҭ гәыԥк аӡәы далхны, егьырҭгьы ԥшырц азыҳәан. Аҳәааҿ ианааилак уигьы, ауаҩы даныхынҳәлакгьы, убри раԥхьа ихашҭӡом. Избан акәзар, арҭгьы иԥылаз ауадаҩра, сара даҽакала сиваны Аҳмаҭи, нас ҳашьцәагьы Аԥсны адагьы атәым ҳәынҭқарра рахь ицахьеит, Урыстәыла адагьы атәым ҳәынҭқарра, арҭ Европа иакәшахьеит, инхеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Уҩыза џьаргьы иҟаӡам, убас аизыҟазаашьа уаҩы иганахьала иааирԥшуа, ачынуаҩ иааирԥшуа џьаргьы аҳәааҿ иҟаӡам егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Абра рыцҳара дууп. Хымԥада уи ианырбалак, ианыхынҳәлак, инеиҭырҳәо уи иааннакылоит. Абри аӷба ҳәа ишәҳәаз ари хәыҷынӡарак иацызҵо алшара иҟоу уажә алшароуп. Сара шықәса нҵәаанӡа са сгәы иаанагоит апроектқәа, Ибрагим иоума реиқәшәарақәа, нас арагьы дааны аиҳабыраҿы иреиҳәазгьы, уа дызҿу ус еидгыланы афедерациа имҩаԥырго, ҳара иаҳҳәаратәы ҳаҟоуп, абыржә ҳганахьала иахәҭоу, уа ҟәрышьқәак аҭахуп, ԥарақәак аҭахуп, ахаҵгылара аҭахуп, убри ҳзаарԥшыр, уахь зегь хиоуп. Иаартны ишәасҳәоит, уа зегь хиоуп. Аӷбагьы рыԥшаахьеит, 250 уааԥсыра зко, уи адагьы 150 машьына иҭало, ишаауо, уа нас дара хаҭала Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра адагьы хымԥада ацҳәарашәҳәаҩ, Урыстәылатәи ацҳәарашәҳәараҿы иҟан, уагьы шәеилацәажәаны, уагьы аилибакаара, насгьы ара уи иаҵызшьоит, избан акәзар, аҩныҵҟатәи министр хаҭалагьы аҳҭнықалақь, Урыстәылатәи аҳҭнықалақь дцан, уагьы ирыҳәаны, уагьы иалацәажәаны, аха шьҭа ҳара абри иахәҭоу, са сызҿу, абри ачиновники акы ыҟами шьаҿа, қьаадлоума, иара иахькыдгылоума абри, убри ҳзеиҿкаар, убри аилибакаара ҟалар, ԥырхага аҳамҭар, хымԥада иҟалоит, аӷбагьы аауеит. Аӷба ишиашоу 10 сааҭк рыла абра иаауеит. Уи акы иҟамзи, нас уи ҳҳәоит, абри ембарго ҳазышәҳәо амацәаз Аԥсны ианҭакыз аибашьра ашьҭахь 7 шықәса усҟан иаауазар, уажә иаҳахьи? Урыстәыла аганахьала еилбакаара ҟалазар, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аганахь, арагьы шьҭа иаҭаху ашьаҿақәа амҩаԥгара, иахәҭоу ақьаад рылоума, иахәҭоу аԥҵара азыҳәан. Уи сара даараӡа агәра згоит ари ишыҟало. Сынтәагьы иҟаларгьы иџьоушьо усӡам. Уи аҩбатәи. Аха зегь раҳа абри азҵаара анцәа ирыжәго, ауаҩы аҿар ааироуп. Аҿар анааишьҭуа, аҭаацәара анаауо, Аҟәа ақалақь аума Аԥсны иахьалало ираҳауеи, иацырҵарц азыҳәан рхәыҷқәа аарышьҭуеит, иацырҵарц, рыԥсуара ацырҵарц, рбызшәа аҳаракра аҩахара азыҳәан иаарышьҭуеит. Иахьаауо ирбо, рбызшәа раҳауам, даҽакала сеилышәымкаан, асоциалтә политика аҭагылазаашьа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа ауаҩы дааннакылоит. Ари уара уԥсуп, уара Аԥсны уара иутәуп узыма, аха уагьы 150 шықәса уа инеины хьыла ирԥымлаӡеит, чеиџьыкала ирԥымлаӡеит, уагьы дара аибашьрагьы иақәшәеит, уагьы ахҵәара иақәшәеит, уа анахь иагеит аԥсҭазаара, анахь иаршәит арыцҳара, агәаҟра, аԥсрақәа ҟалеит, аха рхатә џьабаала идыргылаз, иҟарҵаз, иахьа ихӡыӡааны рнышәынҭрақәа ауп. Ари зегьы даарц азыҳәаны, ихымԥада аҭагылазаашьа ари идеиас иҟазароуп, милаҭ идеиас иҟоу, раԥхьа игылоу акагьы ыҟаӡам ари. Ҳбызшәеи ҳара ҳмилаҭ аиқәырхара азыҳәаны, аидгылара азыҳәаны, ҳбызшәала ҳцәажәароуп, ҳҳәынҭқарра пату ақәаҳҵароуп, ҳажәҩахыр еидаҳкылоуп, алшара уахьгьы иаадырԥшуеит, хымԥада, ара тәым бызшәада акгьы анумаҳауа, уԥсуара анумбо, ари иԥсыҽхо ианалагалак, ауаҩы игәы каҳауа далагоит. Аха уи зегьы Ҳара иааины уи зегьы имҩаԥаагартә алшара ыҟоуп, апотенциал шуҳәаз еиԥш иҟоуп, убри Анцәа иҳаҭәеишьааит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, абри ала ихҳаркәшоит иахьатәи ҳаиҿцәажәара. Иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьааз ҳастудиахь, даара аинтерес ҳзаҵан ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп.